Hape færen at reima byrjan tar i rekve Paulsen vore feltår. Brottspark og Paul Johannes Justinusen rekkårst. Toftamenn var i ekkliga misnøkter vid daumare av Gjerna, tog tar vel det vore vi at rekve var feltår utanfor brottstegjen. Men dømt vær, og antro av fløtten i trykket fra straffeplettenån. 1-0 til Hape. Og fortsettene for å få et godt urslutkjapp i 8-trus, gjør at sluttla løtesettene oppa til verre. NNFR er til Rekve Paulsen og gir medveren at han fyrer malen. Lata Hildepovic holdt bjergarskåpene fra Rekva. Og atter er til Andro av Fløton og gir vi sørste av foten av Bortnån. 2-0 og bare 20 minutter er lagt der. Vi 8-trus reiste seg etter hetta og tok nå iver. Men 5 minutter settene får at her enn en vatan vøtt i anledet. Bjartner Jørgensen kan etter 2 mål rundt om skjøte Hapi av Sears Coast. 3-0 og Destiny avgjørte. Vi 8-trusjerne var i øynene om at spillet ikke var stekka, tog ned at Stankovic helt og tar hver feltår. Så mykje over var venneren Bill McLeod at han måtte vysast elvatt til noen. Øye var nå kommet i grindene. Fra og Benjaminsen får ikke bløye ved fer fra sønne bygda mannen, etter at han er ved Jarlak, Jonas Simon Edmundsson. Vi 8-trus hei mølekan av Minko Månen, men tar var ikke noen neiver, og ikke noe avgjørder. Til sørst etnast det så Johan Peter Paulsen er pyntet opp av Ørslidde. Men det er å løyte og å sent til Toftamannen. Hape vinner 3-1 og hever nå lagt seg touchestid nummer 1. Sandløkene for at Hape vil følge masteren i 2008 er nå ekvålige stål. Sperta Koyli i ferna Dreyma Brian. Fyra notte lakter hinna lækjene til Inkra Brouwer sin Otmar. 8-0 og stå frøy at han blavå. NSU færes kjeltsjen avsar banna vegin og byrjar at trusta. Og særlig Kristian Høgni Jakobsen er grammer. Her renner han fra Koyverine, men skåter for lukst fram vi Malnån. NNFR Kristian Høgni, hesefer stålbjørgar Jakob Mikkelsen. I en enda nummer Øysenlækra vant av Miklær Støver. Her røyner Rudolf Eliassen via Lumpuslin skåte, men Meinhard Johansen fær vipp og pum. Stefan Kaltse, som lagt i køy i alle på noen, fær bant for i halvleik, han riser med at han skal lære tverstreie. Lødesøytene ligger bedre fire til Stefane. Fyrverandet NSU-lageren Høgne Madsen lakker trodger av sine fyrverandet livfølgene ut i hotene. Og hekningslige fær han spalt bøtlen til en pura frien Jalgrum Elter, som forresten øysen jo lagt vidt ham golo fyr i sommerstegjen. Jalgrum triller bøtlen til Stefan, og hans fyrer Angen Ive, 2-0 til Koi, og klaksjengar i Dreymaland i ena lødde. Meinar Johansen spalte en finandist i NSU i Malnån. Her viser han godt Malmannspill, først takler han bøtlen fra en Koi-lagere, og så igjen dribler han en av. Det var særlig i Deibelstøven at klaksjengar var i Trubelagon. 20 minutter spalte av 17 halvleggje. Boi Løgjen tekker hotna, på Temkin og Hekster tar vi bjerga strykene med bøtta for bøtta til Kristian Høgna, 2-1. Nå fikk heima li blåa tonna og fyrir etter utjannande Malnån. Einar Hansen røyner seg ved lengskåde som Jakob Bjergar. 2 minutter etter at heima li hiv minko månen i fruspark bøtta utanfor i køy i Brostein. Jan Inge Pedersen gir kjøtt av, Jakob ikke kommende på plass. Så Jan lager 2-2 og køy i fyrir vi har missa syren av hånden. Mentor Blau skulle hava rås fyrir at halda fram og trusta fyrir sikrunon. Fyrst kjemir Jalkrun fram vid vegini, legger inn fyrir, men Otmar Alekjene fyrir ikkje skoda. 12 minutter etter av disnon. Enn an Deibald Støva, hes fyrir vir et lengt inkast kastet inn i Koi Brostein. Kristian Høgni skallar, Jakob fra fingrarna, men bøttrun dette bant fyrir fødnera på tanken. Og Malrøyren hef finnje gongt atra av malkjøttingsna etter at det ikkje vilje nekka særlig vel fyrir tjonon sønnest av disnar. 3-2 til NSU. Jessner og Klagsvug finner en gav av Malmølaga bant for distalog til innskiftet på Kletskar ved spalte fruer, men Meinhard fær parera. NSU fær vent distanon og vinner 3-2 og kommer på 3. plass. Liene høtte kvørsjøen risa Mølaga letjas i 8 i 4. holdage. Fyrst etter Apen. Johan Paul Dahl Jakobsen bjerker masterlige rødene fra Rasmus Nilsen, og i ære i etlover rekker Dion Splitt ikke malen. Løt og sattene etter i hylen enda noen etter brenner av. Et sindur til Vildarle kommer Prima Koroma a standa pura leiser i 5-1. Men han er nok ikkje sjálfur greier iver, hvordan gau at hui han uverleikam hever.
Hovas kvørsti av linnun megnar I verilja setas I atistin, vært til Ape som var marra malsøgjum. Med landa høttir et hev av hotnansmarskom, som tog ikkje spurtis marra på sjur. Viskais og I setna holdagje brakta I søtja gestnån. P36 missi bøltni uppspelnån, og så kom vi kjøtt. Stig Roar Sjöpstad til Rasmus Nilsen. Harst Kroster fer han prika bøltni fram I Jan Palla, 1-0. P36 Vias folk vildi vera vi at hava fram frysbarsk og imotu Johan Ellersgård ta I han misti bøltnen. Efter 1-0 male sett I Apisio at distun. P36 I holdt ved en omskipa lije. Mövliga og rekvatea er syntur, tui ongjön P36 leikar I vekjum. Og så kan nutjön normaverin tja Ape, Stig Roar Sjöpstad, og tarnaur letja Ape 8-2-0. P36 mekna I ongatui a svera archamonun attur. Henta röntgen fra André Riel ta närmaste på 36 kommer av Minko Månen. Här vi vinner AP 2-0 och häver när de trycker sig plås I främsta daltene efter kommande år. Det var Heimali ju när jag bäst gjorde för dessa början. Soltan på Seki, men nu på. Så fyrir håller går loj, spalt UFC Mård in I distan. Länk sändning fram till Össert Dalbo. Och så roger Flax I 8. UF blir I andra halvlek vinner mål efter bara 8 minuter. Alexander Jovovic, Özur Dalbo får sista bollen bulten, 2-0. Bulten inte mer än given upp efter, så vant jag fyra hinner I halvvinne. Sunni Olsen, Finnur Justinsen, Andreas Lav Olsen, så får Mikko Månen till 2-1. Fullfringar vill då välja vissa att höra till tätja vuxens I grann uppgärna. Össu Dalbo finner balla skinka och ser UF efter månen till 3-1. Götumön vill då ta inte lätt UF släppa så lätt. Finner Justinsen I fyra till Andreas Lava Olsen. Han blir feltor och domaren helt att det ska vara brottsbärsk. Sunni Olsen försöker tjata och då svikar lite trycker. Vutsikar hade kunnat jauna mot det där enda. Länk sändning fram. Här är Finne Fröjer, men nu på. Sera skuffar I Götumän. UF vann grann uppgjörna och då via löjda sig av andan löj. Vuxingar framvisar nu de blåser mot av fondöltene. Och hinn ändan det en av nutjelagarna, Morris Lewis, som langar bulten upp om. Löjda sig nu vill jag hemma av skåren här av Brottspark, utan med Arnbjörn Hansen vid fältet han röjna kom in om 0-20 västervägna. Men ta leder sig flöjtene till dömarna Runa Gorbo. Morris Lewis var en stövhötan. Vi rattar en skådran som förbant vid Suina och bestämmer Malmön som helst vi var värsta av René Torkar. Sannaste möjligheten I fyrhållet för Barry Olsen, han skjuter I Suina det. Förra mästaren ur Sundalänen får en stäck över början upp av Södenhållet. Och alla öppna skålar fram emot den 0-20 väst I Malmön. Armbjörden är vi, men Sigrid Askan kommer väl ut och bjärgar. Attra Armbjörd, men det är inte stilt jag får bulten inom Strigna. Bästa röntgen till gästen för Jan Nilsson tar en millimeter för att lägga fällaxtri ur vagnen framom. Tampa Jarja för att till dysten och gav mig att han får en rennebult från Torstil Kolscher. Tampa brukar ta en ekot tuja för att hemma ta bulten och så är det besträmmande var han kommer upp på plus. Allt bänt I A1 Malais han jaunlagt vid Markaj, men en annan för missen 0-20 väster I sönaste löte. Vidare I tujen är dömaren har lagt att säga att Levi Hansson sänder bulten av steg. En 0-20 väster varje lagare för att inte hemma ta bulten och så gör Arnbjörn latt spel. 1-0 och besträmmande kommer att rätta kaos. Channel 2 Vester I samma søvann, tar missa alt I søgneste løddet.